For today's recording, we will be learning about pages 18, 19, and 20. For our topic, we'll learn about present of be, yes, no questions, and questions with who and what. ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำถาม yes no question นะคะแล้วก็ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย who แล้วก็ what ค่ะ Let's learn first the subject and the be verb. For subject I, the be verb is am. And for subject he, she, it, the be verb is. And for the subject we, you, and they are. ประธาน I นะคะเราจะใช้คู่กับ verb to be am ส่วน he she it นะคะเราจะใช้คู่กับ verb to be is ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เราจะใช้คู่กับ is ค่ะส่วนประธานที่เป็นพหูพจน์ we you they เราจะใช้ verb to be are ค่ะ Now let's learn the yes or no question. To make a yes no question, put the verb or be verb at the beginning of the sentence. Example, he is from England. To make it in question, we put the be verb at the beginning. Is he from England? การที่เราจะสร้างคำถาม yes no question นั้นเราจะต้องเอา verb to be ขึ้นไปไว้ข้างหน้าประโยคคำถามนะคะจากตัวอย่าง he is from England เขามาจากประเทศอังกฤษซึ่ง verb to be ของประโยคนี้ก็คือ is นั่นเองจะได้ประโยคคำถามว่า is he from England เขามาจากประเทศอังกฤษใช่ไหมและที่สำคัญอย่าลืมเครื่องหมาย question mark ปิดท้ายประโยคคำถามค่ะ I have here some examples. Sentence, she is busy, and the question is she busy? And question mark. ประโยคถัดมานะคะ she is busy เธอยุ่งเราจะสร้างประโยคคำถามต้องย้าย verb to be มาอยู่ข้างหน้าจะได้ว่า is she busy เธอยุ่งอยู่หรือเปล่าและแน่นอนอย่าลืมใส่เครื่องหมาย question mark ที่ท้ายประโยคค่ะ Another example, they are the same. Question, are they the same? And question mark. อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ they are the same สลับเอา verb to be มาอยู่ข้างหน้าจะได้ว่า are they the same แล้วก็เครื่องหมาย question mark ปิดท้ายค่ะ Now let's try this one. I am a teacher. For the question, am I a teacher? And question mark. ทีนี้เราลองมาสร้างประโยคคำถามกันค่ะประโยคแรก I am a teacher ฉันเป็นคุณครูสร้างประโยคคำถามได้ว่ายังไงคะเอาอะไรขึ้นต้นประโยคนะใช่แล้วค่ะเอา verb to be ขึ้นต้นประโยค verb to be ของประโยคนี้ก็คือ am จะได้ประโยคคำถามว่า am I a teacher ฉันเป็นคุณครูใช่ไหม It is a cat. Question, is it a cat? And question mark. Is it a cat? ต่อมาประโยค it is a cat จะสร้างรูปประโยคคำถามได้ว่า is it a cat แล้วก็เครื่องหมาย question mark ค่ะ Another example, you are hungry. The question, are you hungry? And question mark. you are hungry you are hungry คุณหิวจะสร้างประโยคคำถามก็ย้าย verb to be ซึ่ง verb to be ของประโยคนี้ก็คือ are you hungry คุณหิวหรือเปล่า We are from Thailand.
Make it question. Are we from Thailand? We are from Thailand พวกเรามาจากประเทศไทย สร้างประโยคคำถามได้ว่า Are we from Thailand พวกเรามาจากประเทศไทยหรือเปล่าค่ะ Now let's learn the difference between who and what. Let's start with who. Who is used to ask about person. ต่อมาเรื่อง question word who กับ what ค่ะ who ใช้ถามถึงบุคคล And what is used to ask on information. ส่วน what ใช้ถามถึงข้อมูลค่ะ Question with who and what. Have here some example. Who is she? And the answer for that is, he is my teacher. ตัวอย่างประโยค Who is he เขาคือใคร He is my teacher เขาคือคุณครูของฉันเอง Who ในที่นี้เราถามถึงบุคคลนะคะว่าคือใคร What is his name? His name is teacher Audrey. อีกประโยคนึงค่ะ What is his name เขาชื่ออะไร His name is teacher Aldrin เขาชื่อคุณครู Aldrin ค่ะ What ใช้ถามถึงข้อมูลจากตัวอย่างประโยคนะคะ ข้อมูลที่เขาอยากรู้ก็คือชื่อนั่นเองค่ะ Let's review the rules for yes no question. First, we will write the be verb, the subject plus object plus question mark. Example, is she a teacher? สรุปโครงสร้างประโยคคำถาม yes no question นะคะ verb to be จะขึ้นต้นประโยคตามด้วย subject object แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ตัวอย่าง is she a teacher เธอเป็นคุณครูใช่ไหม คำตอบก็จะเป็น yes กับ no นั่นเองค่ะ Now let's learn the who and what question. Who or what plus be verb plus subject plus object plus question mark. Example, what is her name? Another example, who is she? ส่วนโครงสร้างประโยคคำถามที่มี WH word นำหน้านะคะ WH word หรือว่า WH question นำหน้าประโยค ซึ่งก็คือ what กับ who ตามด้วย verb to be subject object และเครื่องหมาย question mark ค่ะ ตัวอย่าง what is her name เธอชื่ออะไรกับ who is she เธอคือใครค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆเข้าใจเนื้อหาที่เราเรียนกันไปในวันนี้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ Now, I want you to get your book and open it on page 18 to 19. ต่อไปให้เด็กๆเปิดหนังสือแกมมาไปที่หน้า 18 แล้วก็ 19 นะคะ เดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันค่ะ Let's do the exercise 1, text completion. Let's read first the instruction. Complete the conversations. Use the word from the box. We have here, are you, is he, is he, is she, no, he isn't, no, she is not, isn't, no, she's not, what, what's, whose, yes, he is, yes, I am. Now let's read the conversation. Steve, Mark, Steve, are you here for the wedding? Steve, the answer here is yes, I am. Amanda is my cousin. What about you? Mark, Josh and I are friends from school. Boy, this is a great wedding. Steve, yes, it is. Kathy,
Wow, there are a lot of guests here. Who's that man with Steve? Okay, let's review the answer. Number 2, yes, I am. And for number 3, whose? Amanda. His name is Mark. He and Josh are friends. Kathy. Hmm? Blank single. We are asking a question here. And Mark is a boy. So the answer is he. Is he single? Number 5. This is affirmative. So that the answer is yes, he is. Very good. Number 6. Blank does he do? We are asking about work. So we use what? Number 7. Blank a teacher like Steve. Again, this is question mark. And we are asking about Mark. Mark is a boy, so we will be using is he. Is he a teacher like Steve? Number 8, Amanda. Blank, he is a writer. So this is a negative. And Mark is a boy. The answer is no, he isn't. No, he isn't. He is a writer. Kathy, what kind of writer? Amanda, he writes novels. Mark, blank that woman with Amanda. We are asking for a person. Person. So the answer is whose? Who's that woman with Amanda? Blank her name. We are asking about information. So the answer is what's her name? Steve. Her name is Kathy. She's Amanda's friend from work. Mark. Oh yeah, blank a nurse like Amanda. Again, this is a question. So you write, is she a nurse like Amanda? Number 12, Steve blank. She's a doctor. This is negative because he answered different. No, she isn't. She's a doctor. Very good. Next, Mark, number 13. Blank married. This is again a question. That's right. So the answer is she married? Steve, no, she's not. She is single like you. Now let's do the exercise 2. Now here exercise 2, yes, no questions with B, questions with who and what. Write the conversations. Use the sentences from the box. Now here art, novels. She is a writer. Yes, her name's Ellen. Yes, and she is friendly too. That's Amy. She is my teacher. Is she a good teacher? What does she write? What does she do? What does she teach? Okay, remember, for letter A, that is all a question. This is conversation 1. Let's start. Letter A, who's that woman?
What do you think is the answer? That's Amy. She is my teacher. Okay, on letter A, next. This is a question. You select here at the questions. Very good. What does she teach? And the answer here, art. Very good. Next question, letter A. Very good. Is she a good art teacher? And the last one, letter B. Yes. And she is friendly too. Now let's go to letter B or conversation 2. Have here first word, is that your wife? The answer is yes. Her name's Ellen. Then what is the next answer here? You look at here at the questions. Very good. What does she do? And here, very good. She is a writer. And on letter A, what does she write? Letter B, novels. Very good. Okay, you can copy this one first. Now let's review the yes/no questions. To make yes/no question, first we write the be verb plus subject plus object plus question mark. And for who and what question, who or what plus be verb plus subject plus object plus question mark. This is the example.ต่อมาเราจะมาทวนโครงสร้างประโยค yes no question นะคะ verb to be นำหน้าตามด้วย subject ประธาน object กรรม แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ส่วนโครงสร้างประโยค wh word นำหน้านะคะ wh word หรือว่า wh question who หรือว่า what นั่นเองเนาะตามด้วย verb to be subject แล้วก็ object ค่ะปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ Now let's answer your book on page 20. Exercise 3. Yes, no questions with be and questions with who and what. Instruction. Write questions to complete the conversation. Put the words in the correct order. We have here question number 1. Are you a student? Letter B. Yes, I am. For number 2, we have here, she is sister your. This is a yes, no question. So we need to write first the be verb, then subject, then the object, and question mark. Is she your sister? No, she isn't. She's my cousin. Number 3, we have here that who is woman. This is who question. First, we write the who plus be verb plus subject plus object and question mark. Who is that woman? She is my teacher. Okay, are you finished? Next, number 4.
We have father. A, your, is, dentist. This is yes, no question. So we need to write first, is your father a dentist? And question mark. To read, is your father a dentist? No, he's not. He's a doctor. Number 5. We have here, her name is what? This is what and who question. So we need to write first the what plus be verb plus subject plus object. And don't forget the question mark. What is her name? Letter B, it's Lisa. Now, number 6, we have do, friend, does, what, your, and question mark. This is who and what question. So we need to write first the what and subject, a verb, does. We have here verb does, and subject, your friend, and the object is do, and question mark. What does your friend do? Letter B, Steve. Oh, he's a nurse. Okay, you copy first. Okay, and that's all for today's online learning. And see you again next time.